Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3 ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũnĩ 5 mwai wa 4 mwaka wa 2026. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya ĩngĩ na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mwĩnĩ wa Mũteti. Ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa nake Sharon Ndinda, na tiamba ũkũnengelelya ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. May the church pray for our police service. Goonism, please pray, Bishop, against that spirit. Kalonzo Musyoka kũkũlya kanisa kũvoyea nthĩ ya Kenya yĩthĩwe na mũuo. Usiku ndio nimepata maneno kamili ya kwamba ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata. Gachagua kũtũla mũtĩ President Ruto kwa kũlikĩlĩĩla mũvĩa wa mauta, Ruto ayathana kũmina ũlũsani mũvĩanĩ ũyũ. Kũnĩa leader kula, mũndũ ũtonya kũkwĩthukĩĩsya, mũndũ ũtonya kũũtethya, mũndũ wĩna ngoo, wathi kwake ũtonya kũũtethya. Nguthu ya mũika wa Gen Z Kitui kwenda atongoi ala meenda ivĩla mekĩwe kĩthiminĩ mbee wa 2027. Ndio amesema tuko kadi, wachukue hiyo kura, ndio waje wapige William Ruto risasi moja moja kwa debe. Na ĩkũmbĩnĩ ya siasa kyumwa kĩĩ twĩkunĩkĩla wandĩkĩthya wa kula na siasa sya ngalĩko ya ũlei na silikalĩ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũtanamba kũlika nthĩnĩ wa vilingi, nĩenda ũkũnengelelye ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Wĩna mũĩkĩĩo na ũndũ IEBC ĩtwaĩsye ĩseso ya kũandĩkĩthya kura? Wĩna mũĩkĩĩo na ũndũ IEBC ĩtwaĩsye ĩseso ya kũandĩkĩthya kura? Tũma ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩlika nthĩnĩ wa vilingi, ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya kanisa wendee na kũvoyea nthĩ ya Kenya mũuo wendee na ũtumanw'a. Aineenea Deliverance Church International, Lang'ata Road, ndongoi ĩno ya Wiper nĩyatũla mũtĩ ndongoi nene silikalĩnĩ kwa kũmalikya maovisaa ma volisi maũndũnĩ ma ũteti na kũmatuma matwaĩĩsya syĩko sya kũmaũmĩsya ene nthĩ yĩla me mbũmbanĩonĩ sya ũteti kana ũthaithi makanisanĩ. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Mĩtuo ya mbũlĩli kũvithũkĩa mbũmbano sya ũteti sya ngalĩko ya ũlei ũndũ ũmwe na makanisa na ĩnekinyĩa vaa nthĩ ya Kenya, kĩndũ kĩla kyasukumĩisye ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩkĩa kĩkalo na inspector mũnene wa volisi, Douglas Kanja, na vala syĩko isu kwĩanana na Kalonzo iolekete. I had a very important discussion with the Inspector General of Police, Mister Kanja, and I think want to thank him because since that meeting, he has not sent men to come and enter a sanctuary and throw tear gas like they did in Othaya. Aineena na athaithi kanisanĩ wa Deliverance Church International kĩsionĩ kya Lang'ata Road, Kalonzo nĩwawetaa kana nthĩ ya Kenya nĩ nthĩ ya kĩndemokrasia na Akenya mena ũthasyo wa kũtembea na kũvulana na ala mekwenda kwĩanana na katiba. We amended Constitution 2010 and we now got it, a very important document. That document pronounces that our police force will be in the National Police Service. But now they've gone backwards, so pray for them. Mũtongoi ũũ, na ũla nĩ kĩtuĩ kĩnene ngalĩkonĩ ya ũlei, nĩwakũlya kanisa ũendee na kũvoyea nthĩ ya Kenya kwĩthĩwe na mũuo, na vala wakũlya maovisaa ma volisi kũnenga ndaĩa ovisi woo na maieka kũlikw'a maũndũnĩ ma ũteti nĩ ndongoi silikalĩnĩ. The freedom of worship is absolute. May the church pray for our police service so that they can also, a lot of them are born again. A lot of them are forced to beat people when they don't have to. But this habit they developed, particularly the Gen Z revolt, that they can now allow undisciplined youths call them goons, going ahead to beat and maim with the full police protection. That is not expected in a democracy. And I hope Inspector General Kanja listened to that advice. Kavindanĩ kau, ndongoi ĩno ya kyama kya Wiper Patriotic Front nĩyakũlya nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani vaa nthĩ ya Kenya, IEBC, kwĩyũngamĩa ĩte kũlikĩlĩlwa nĩ mavinya angĩ kũtũmbũũtha maũndũ ma ũnyuvani ũkĩte wa mwaka wa 2027. They will recall those commissioners led by Chairman Ethcon that we challenged them to act independently. And also sometimes, not sometimes, independence does not exclude consultation with stakeholders. And the stakeholders are Kenyan voters. We are not taking this lightly because the country cannot deal with another election of a stolen nature. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta mwaka mweũ. Ĩtina wa mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa mauta na mwaki wa LATO Mohamed Liban kũtia wĩa vamwe na maovisa angĩ, evo ovisa mũnene nzamanĩ ya EPRA Daniel Kiptoo na director kambunĩnĩ wa KPC. Yu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwakũnĩa President William Ruto na ĩtambya yĩĩ. Gachagua aineena kanisanĩ wa AIPCA kũya Gatundu ya ĩũlũ, eweta kana aa masukumiwe nĩ President Ruto kwĩveta wĩanĩ nĩ kana Ruto avithe ũkũsĩ wa ĩkoani yoo na kwosa ilovia ila manakwatĩkanie nasyo ĩtina wa ũlũsani na ũthoosya wa mauta kwa nzĩa ya kĩmbithĩ. Kwĩthĩwa mũvango w'onthe, Gachagua aiweta ta wĩ mokonĩ ma President Ruto, ateo akatũmĩa athũkũmi make kũtwaĩĩsya ũlũsani. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Kwĩna na Gachagua yasya we ndesĩ oka ũtetea atatũ matie wĩa, kwĩthĩwa kĩla kĩendee nĩ masindano ma viasala na ya matwaĩĩsye ũthoosya wa mauta na nzĩa sya ũtee kwĩsĩla kambuni ila Gachagua ũkwatanasya President William Ruto. Ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Ruto aliingia kitu inaitwa G2G. Hii biashara yote ya mafuta ndio anafanya kupitia kampuni inaitwa Gulf Energy na ingine inaitwa Stabex. Tangu tuingie serikali ametengeneza faida zaidi ya 1.5 trillion. Sasa hii watu yake, PS, CEO wa Kenya Pipeline, CEO wa EPRA, wakaona Ruto karibu anaenda nyumbani. Na amekula peke yake for the last 3 years, hakuna kitu amekula. Na hao ndio wenye kutengeneza mali. Sasa wakafanya mpango ya kando. Pia wakaitisha mafuta bila Ruto kujua. Na wakahusisha Lee Kinyanjui, wakahusisha Opiyo Wandayi. Wakatafuta meli, wakaunda maneno, hapo pia wakatengeneza karibu 500 million. Aendee na ongela kana aya atatũ mavetiwe wĩanĩ ĩtina wa President kũmanya kana ndeũkwata lato wa kĩla methĩĩtwe maivanga. Ile watu maproxy ya Ruto, mtu anaitwa Njogu, ni mtu ya huko kwetu Meru, na mwingine anaitwa Chebet, wakaenda kwa Ruto wakamwambia, "Hii wafanyikazi yako wamekuchenga, wameenda nyuma yako, wameleta mafuta yao bila ile yako, ile tunakufanyia inaitwa G2G, na wameunda kitu. Sasa wewe ni rais ya saa ngapi? Unanyang'anywa biashara na ile watu umeandika kazi." Ndiyo akaamua kuwashika. Sasa akasema hiyo watu wakamatwe. Hao kwenda kukamatwa, wamesanywa. Sasa CID ndio wameniambia usiku, kwa kila boma amepata pesa yote 500 million in cash. Ayongela kana maovisa aa kwĩvetanga wĩanĩ nĩ kĩndũ kĩsukumĩwe nĩ President William Ruto, kĩeleelo nĩ kya kũvitha ũkũsĩ wa ũng'ei na ũlũsani ũla wĩtwaiwe ĩũlũ wa ũthoosya wa mauta. Sonko kusikia iko 500 million, amesema hapana. Amewaambia nyinyi mresign. Si ati waresign kupenda, wamelazimishwa. Wameambiwa ndio hii maneno ikwishe, mresign. Ile 500 million ilikuwa ya exhibit, amesema apelekewe. Sasa watu ya DCI jana wamenitafuta, wanasema tutetee. Sisi ni wajinga. Hii pesa tukipata kwa hii watu tungegawana, hatungesema kuna pesa tumepa. Sisi tulikuwa tunafanya kazi ya uchunguzi. Sasa William Ruto amechukua exhibit. So hiyo case imelala. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, mũtongoi wa kyama kya DCP aiweta kana nũndũ ena makũlyo kwona President ataũsukuma maũndũ ma mauta kũtheea, kwĩthĩwa ala mekwambata maũndũ ma ũkwati na ene nthĩ matonya ũvinyĩĩka mũno nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Na yeye rais hajali, anasema hii mafuta hata ikipanda anapata faida. So in the next 3, 4 weeks, mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. So na ikipanda, fare itapanda, kila kitu itapanda. Sasa wewe William Ruto umetajirika. Sasa hii utajiri mingi ni ya nini? Si umeumiza sisi ya kutosha? Tafadhali tosheka na ile umepata. Hiyo inatosha wewe. We mtu ya Singapore, we mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsumbĩ William Ruto nĩweevĩta kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa kũmina makatel ma mauta nthĩnĩ wa sekta ya mauta kavindanĩ ka ũkunĩkĩli ũendee na kũthũima mauta matemetĩkĩlye na ala maendee kũvinyĩĩa mĩvĩa ya mwaki vaa Kenya. Aiweta kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa maovisaa ala meũkonanw'a na mauta aya. Ruto nĩwasya kana silikalĩ nĩkwosea matambya mai ma kĩ-mĩao kwĩ mũndũ w'onthe ũla ũkũkwatĩkana alikĩlĩĩlĩte ũaany'a wa mauta kwa kwĩyendeesya we mwene, ayasya vai mũndũ o na wĩva ũkũtiĩlwa akwatĩkana na mavĩtyo ũkunĩkĩli ũla ũendeew'e. Susan Kavili ena maũvoo. Kwĩanana na Gachagua, yasya we ndesyoka ũtetea atatũ matie wĩa, kwĩthĩwa kĩla kĩendee nĩ masindano ma viasala na ya matwaĩĩsye ũthoosya wa mauta na nzĩa sya ũtee kwĩsĩla kambuni ila Gachagua ũkwatanasya President William Ruto. Ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Ruto aliingia kitu inaitwa G2G. Hii biashara yote ya mafuta ndio anafanya kupitia kampuni inaitwa Gulf Energy na ingine inaitwa Stabex. Tangu tuingie serikali ametengeneza faida zaidi ya 1.5 trillion. Sasa hii watu yake, PS, CEO wa Kenya Pipeline, CEO wa EPRA, wakaona Ruto karibu anaenda nyumbani. Na amekula peke yake for the last 3 years, hakuna kitu amekula. Na hao Aineena kanisanĩ wa Methodist kĩsionĩ kya Impopongwe, Kilgoris, kaunti ya Narok, President Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩendee kwĩanĩsya kĩla yathanie ĩũlũ wa kũkitana na ũlũsani, na kana w'onthe ũkonetye na kĩlingisi kya mauta kĩla kĩendee nũkwoswa matambya mai ma kĩ-mĩao. Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata, hawawezi kuhepa, kwa sababu haiwezekani katika taifa letu la Kenya watu waone tuko na shida ya Middle East, wanajaribu kuja kukoroga shida ingine hapa Kenya. So I must say for the record, this is the administration that is going to deal firmly, decisively, and conclusively with all cartels. We finished the cartels in the fertilizer sector. We finished the cartels in the sugar sector. We finished the cartels in the coffee sector. We will deal with the cartels in the oil sector. President Ruto ĩngĩ nũenda ene nthĩ makwatanĩe na kũvũthĩĩsya ũteti wa kũaany'a ene nthĩ mĩsinginĩ ya mbaĩ kana ndini. Tusikubali kugawanywa kwa misingi ya dini ama kabila. Tusikubali mambo ya chuki. Tuwe na umoja. Kwa mimi nataka niwahakikishie maombi yangu na ile bidii nitafanya kama kiongozi wa taifa hii ni kuhakikisha ya kwamba tunaondoa chuki, tunaondoa ukabila, tunawaweka Wakenya wote pamoja. President Ruto ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye atongoi ala angĩ mendaa kũsindana nake, aiweta kana ũtongoi ũnenganawe nĩ Ngai, aimenda ene nthĩ kũsisya meko ma atongoi ala meũsakũa. 2022, wengi hawakuamini inawezekana, lakini Mungu alipanga. 2027, Mungu atapanga vile mambo itakuwa. Na ndio mimi nimesema mwaka ujao, kila kiongozi apimwe na kazi yake. Yule wa kazi apimiwe kazi yake. Wa matusi atafutiwe kilo ya matusi apimiwe. Ule wa kuitana watu majina apimiwe yake ya kuitana majina. Ndio wananchi hao wa Kenya waamue. O kavindanĩ kau nake, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwaweta kana President Ruto akasinda na ũtalo mũnene wa kula ũnyuvaninĩ ũkĩte. Mimi nakubali ni two term. In fact, the debate we should be having is not about two term. The debate Kenyans should be having is what is going to be the margin between him as our candidate, as the people's candidate, as the candidate of Kenya, na wale wengine. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Atongoi me kĩvathũkany'o nĩmaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, vamwe na ala meyandĩkĩthĩtye kũĩkĩĩthya kana masyĩtwa moo nĩmetĩkĩlĩtw'e kũkũna kura. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa kwĩthĩwa na nzika sya akũni ma kura kũthamĩĩw'a kũndũ kũngĩ matesĩ, kĩndũ kĩla kĩũtw'ĩka ta kĩũmavata aki akũni aya ma kura ĩvindanĩ ya kũikũna. Ĩngĩ atongoi aya nĩmaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ methĩwe me metho kũĩkĩĩthya nĩmeyandĩkĩthya ũndũ vaĩlĩte na kũsiĩĩa kula syoo iikoywe kana kũlikĩlĩĩlwa. Daniel Mwongela e na maũvoo. Atonya kũandĩkĩthya kura ila syũkĩte, na vile vile ndikũlya andũ maikanengane ivandĩ syoo, maikakengwe, na kũsisya kana ĩsyĩtwa yaku yĩ o vo. Ũkethĩa wathi ũkũna kula weewa ĩsyĩtwa yaku yĩ Kilifi, na ndwĩ na masaa ma kũi Kilifi ũkakũne kula. Na ũu nĩvatonyeka ũkethĩa mũndũ ũla ĩndĩ, kana kũu ĩsyĩtwa yaku ĩtwaĩtwe, ĩ kula nĩtonya ũkũnĩwa ku. Embwa wĩ va, na wĩ mũndũ mũima, ndisyoke ũndũ mũsumbĩ wa katatũ wa Kenya Mwai Kibaki waisye. Ũkembwa wĩ va, na ndwĩ kula kana wĩ vo na ndwendaa ũkũna. Then, embwa ve ũtongoi mũthũku wĩ vandũ, you are a biggest contributor. Please, please, kura ii syĩkw'o. The most important thing nĩ ũparticipate, nĩ kana tũyasya mũsumbĩ wa Kenya ũkew'aa wĩ proud nũndũ wĩ wamũsakũie. Ũndũ wĩ vo nĩmaendeea na ũthengeela kana ve na vata wa nzama ũsakũa na mĩvaka vaa nthĩ ya Kenya, IEBC, kwĩthĩwa na umĩlu na kũendeea kwĩyũmbanĩsya kũũngamĩa ũsakũani mwaĩlu. Kũu nĩendaa kũlya andũ methĩwe me metho mũno, nũndũ yu kula syonthe ikatelaa kĩtuonĩ kĩla kĩ kwaku. Na kana wĩthĩe vai kula yũywa, na mũno mũno agent ila syĩ nthavo sya anasiasa na sya IEBC, wĩthĩe nĩmahakikisha kana vati mũndũ o na ũmwe ũnoya kula. Nũndũ kula ila syũkĩte tĩenda ũkũna mbingĩ, wĩthĩe itũyĩka, na kĩla mũndũ wosete kula atuma akakũne kula. Hiyo maneno ingine kwanza tuchukue kura. Hiyo ingine ya uongozi tutaangalia. Tiwo? Tafadhali, mimi yangu ni ombi. Tukiwa kanisani, jengo la Mungu, nihakikishe, niwaombe. Please, please, please. It's very important. I know people are suffering everywhere. As a country, the time to fix it, tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe, ni sasa, na kama si sasa, ni sasa hivi. Ũu ũko ĩvinda ĩla amũika nthĩ yonthe, atongoi maendee na ũkũlya ala mateyandĩkĩthĩtye meyumĩlye kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ. Nzama ya IEBC nayo ĩendee na ũkũlwa yĩthĩwe na ũtheu nthĩnĩ wa maũndũ onthe ala maendee na ũtwaĩĩw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Nguthu ya amũika ma Gen Z Kitui nĩmaendee na kũthuthya ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa 2027, kũthũima ala monanĩtye wendi wa kũkitĩa myanya ya ũtongoi iwangonĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩ kana mavata moo kũneenanĩw'a mbungenĩ. Amũika aya maneena kĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Redeemed ya Kalia, wodinĩ ya Mũlango, Kitui kya Katĩ, vala maweta kana ene nthĩ maendeeye na kũnyamaa kumana na ũnyivu wa maendeeo isionĩ nũndũ wa atongoi amwe kũlea kũvikya mavata moo mbungenĩ, vala matonya kũneenanĩw'a na ũsũngĩo ũkakwatĩkana. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Amũika ma Gen Z vaa Kitui kwĩ ũmũnthĩ nĩmaendeea na kũthuthya ene nthĩ kũthũima atongoi mbee wa kwĩka ũtwi wa kũmanyuva mwaka twathi. Maineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Redeemed ũla wĩ Kalia Mũlango, Kitui kya Katĩ, nĩmaweta kana atongoi aingĩ nĩmavalũkĩtye vanene ene nthĩ kwa kũlea kũmathũkũma na kũmakony'a maũndũnĩ ma ũtongoi. Kũnĩa leader kula, mũndũ ũtonya kũkwĩthukĩĩsya, mũndũ ũtonya kũũtethya, mũndũ wĩna ngoo wathi kwake ũtonya kũũtethya. Na wa kĩla ndonya ũkũlya andũ ma Mũlango, ekeni andũ monthe moke kũla mwĩ. Asĩte kĩvĩla kĩva, ete na kyama kĩva, mũthokye ũmwĩthukĩĩsye. Kana ti w'o? Kyo yu mũsakũa naĩ. Na kyo yu ũkamanya mũndũ ũla mũseo ũtonya kũpresent mathĩna maku ĩmwe. Amũika nĩmaweta kana ĩseso ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula ĩla ĩtwaĩĩswe nĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩ nzĩa ya kũete moalyũku ma ũtongoi, vala maweta kana isio mbingĩ syendee na kũnyamaa kumana kwa maendeeo nũndũ wa atongoi kũlea kũneenanĩsya mavata ma isio mbungenĩ no kana kũkwata ũsũngĩo na isio syĩkwata maendeeo. Kula isu syĩkwotheswa nĩ Kenya nĩkwĩkwa na mwĩto wa privilege. Ũkĩtwa nengwa platform ya ũndũ ũla ũkexpress wasya waku. We ta mwene nthĩ ũkethĩa ũyenda ata? Kula syaku, kadi syaku tũũneenea, nĩyo uamuzi waku, nĩyo wasya waku, nũndũ tasya my vote, my voice. Na kwĩsĩla ũu, no vote kwona nginya ayumbe aa tũsakwĩte mayũtũ represent nesa, nginya ũkesa kwĩthĩa nĩtũũkosa share yitũ. Nũndũ wasisya capitation ĩla yatililwe nĩ national government, tena nĩkwĩthĩa tũkĩkũlya, where were our members of parliament? Na isu nĩsyo syĩndũ ila tũkwasya ta ene nthĩ, aa twĩ mayuthi. Nĩtene syĩndũ ii, nĩtwĩthĩĩtwe tũkĩivĩtĩa, na nĩtũkwenda ũsiũngamya na tũi replace na wĩko mũseo. Atongoi aa nĩmaweta kana ve na vata wa kĩla mwene nthĩ kũkonywa nthĩnĩ wa ũtongoi na ilovia ila ivathĩtwe nĩ silikalĩ kwondũ wa kũthũkũma mwene nthĩ nĩsyaĩle kũthũkũma wĩa wasyo vate kĩsiĩĩo na kĩmwe. Kĩvĩla kya women representative kĩndũ kya mbee kĩthĩawa kĩvĩla kya aka, o ũndũ mũkũũ angĩkĩta. Kĩvĩla kĩĩ nĩkyũngamĩaa kĩveti ndiwa, kĩthĩawa na kĩnandũ kya kĩveti kyonthe ndiwa. Kĩvĩla kĩĩ nĩkĩthĩawa kyũngamĩe kana kelĩtu, mũno mũno syana ila isyaĩaa mũsyĩ. No kwĩsa kwĩthĩa kana ku kasyaa ke underage kana katavikĩtye myaka ya ũsyaa, nĩwaĩ kana ku nĩkalĩte kũthi sukulu kakasoma na kĩnandũ kĩu kya woman representative. Na kana kala kasyawa, vala kaĩ nĩkalĩte kwana nesa, nĩ kana tũsũvĩe syana na twĩsũvĩa inyia. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kanisanĩ wa Redeemed ya Kalia, nĩ Onesmus Kyalo. Wĩna mũĩkĩĩo nũndũ IEBC ĩtwaĩĩsye ĩseso ya kũandĩkĩthya kura. Wĩna mũĩkĩĩo nũndũ IEBC ĩtwaĩĩsye ĩseso ya kũandĩkĩthya kura. Ngalĩkonĩ ya 23915 Mũtongoi TV ĩ ethĩwa nĩmesĩ kũkũna kura nĩ nzĩa ya kwĩthĩwa wĩ ũmwe wa ũsakũa mũtongoi ũla ũkwenda Kenyans. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kũkomboa Kenya kwa kũseũvya uchumi wa Kenya. Na team Doctor Kalonzo nomo matonya ũkomboa Kenya ethĩwa flag bearer. Otherwise, 2027 Kalonzo for president, ũsu nĩ Sifuna Junior wa Kaiti Kilungu Kalongo kana Peter Mboya. IEBC ndiũmamina ona vanini, lakini Kalonzo alea kũvĩta nĩ kaũ mũthei, ũsu nĩtwa Captain wa Ikanga Volleyball Laban Musyoka. Mũtongoi TV nĩ Charles Mũkũngi kuma Mwingĩ. Easya, aiee, ndi na mũĩkĩĩo na IEBC nũndũ manenganĩte aandĩkĩthya anini isionĩ sya ndũanĩ. Na ũngĩ wa mũthya akasya kula syĩtalwe nĩ andũ kuma nthĩ sya nza. Okay. Ũsu wĩtwa Maũndũ kuma ngalĩkonĩ sya Malawa. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo menyu. Tũendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025. Mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 4 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo na vaa nĩ Mũtongoi TV. Ene nthĩ nĩmakũlw'a methĩwe maivoya nthĩ ya Kenya o ũndũ ũmwe na atongoi ma nthĩ ya Kenya kumanwa na atongoi kwĩthĩwa na mwĩkanĩsyo wa ndeto ila ikwoneka iminĩte kũkĩla mĩvaka. Wĩtano ũla waumiw'e nĩ atumĩa ma nzama ya kanisa wa AIC kavindanĩ kala meĩtambũkĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa AIC Kakuswĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni. Nĩ ũthaithinĩ ũyũ vala mũtumĩa ũsu umisye ũkũlyo kwĩ atongoi kũekana na numangano, aiweta kana nĩvatonyeka kũkethĩwa na mũisyo mũnene. Titus Makau ena maũvoo. Ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2027 na ĩvyũvĩ ya kĩũteti kwongeleka, yu atongoi ma ĩkanisa vamwe na athaithi nĩmakũlw'a mavoye nthĩ ya Kenya ĩtina wa atongoi ala mekwoneka me ma kĩtumi kwĩthwa mayumanganĩa itaanĩ mateũmaka. Tũvoye kĩsio kitũ kya Mbooni, kya Makueni, na mũno mũno tũivoya nthĩ yitũ. Mwĩthukĩĩsya maũndũ ala maendeeye maikwosana na ũũngai. Mumangano. Yaani ũkethĩa nĩw'a nthoni wĩ Mũkenya. Mumangano. Nĩ ũthaithinĩ ũũ vala ateti makũlw'e methĩwe mainengane ndaĩa mũnene kwa mũnini, na mayĩekana na numangano, maikanw'a kana nĩvatonyeka mũisyo mũnene ũkaumbũka. Ngewa ya mumangano ekanai nayo. No twonete o vaa o ũu, tũkona o syũo ite kyaũ, ite nzeo. Mũndũ wa Ngai nĩwaĩle kũumana. Ĩla woona mũndũ ena kũumangana, ekana nake. By the way, waumana, wethaa weenyivya. Ĩla waumana, wethaa weetheesya. Ĩtha wauma mũndũ mũnene kwĩ ũu kana o mũnini, wethaa weeka ata? Wethaa weetheesya. Na tũikwenda kwĩtheesya ku. Nũndũ nake Ngai ndeendeew'a. Na ĩtina, o nake nĩwasya, ivĩla ii mũkwenda tũyĩka ata? Ndimũnenga, nũndũ kĩvasa endaa mũshiriki mwĩw'i ata? Mwĩw'i. Twĩthwe na wĩw'i. Tikethĩwa na mathara. Kengũta yĩla na kwĩumanganwa, nĩkũtonelesya ũka kĩndũ kĩthũku mũno vyũ. Na kyoka ũkamanthaa ũndũ ũvika ĩkanisanĩ, ũkeka ata? Ũkaĩwa. Nĩkwĩsa ũthokwana ũkĩsembea ĩkanisanĩ, ona ndwĩsa kũthi. Kwanza vandũ va ũthi ĩkanisanĩ ũkakita ũthama. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kanisanĩ wa AIC Kakuswĩ Mbooni, kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ ya Pasaka, ve na vata wa Aklĩsto kũvatha ĩvinda na kũvoyea atongoi vaa nthĩ ya Kenya o ũndũ ũmwe na ũsakũani wa mũuo wa mwaka wa 2027. Ũu nĩ kwĩatĩanĩa na Bishop Samuel Kathita wa kanisa wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, vala aineena na Vilingi wa Maũvoo ĩtina wa ũthaithi wa kyumwa wa kyumwa mũtheu kanisanĩ ũyũ. Ĩngĩ nĩwendie atongoi na ene nthĩ kũlũlũmĩlĩĩlya mũuo na wendo ũtee, na ũu nũkũlilye amũika kwosa kwosa maũndũ ma kana mĩthenya ĩno 30 ya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kwa wingĩ. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineena ĩtina wa ũthaithi wa Wakyumwa Mũtheu kanisanĩ ũũ wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Bishop Kathita nĩwalota kana ve na vata wa ĩkanisa kũvoya atongoi na mũuo vaa Kenya, na mũno ĩvinda ĩĩ ya Vasaka, kumana na ĩvyũvi ya kĩũteti ĩla yĩthĩĩtwe ĩikũsĩwa vaa Kenya ĩvinda kwa ĩvinda. Mĩthenya mĩvũthũ mĩthelu nĩtũnoonie kĩndũ kĩnaetie thĩna mũno nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ, kwona atongoi anene mayĩkanĩsya ndeto itanaĩ na ndaĩa kwa andũ ala mekũsyĩw'a. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea nĩkwĩthĩwa ũndũ ũsu yu nũthelete. Andũ ala tũvoyaa, nĩtwaĩle kũvoya twĩ o twĩsĩ ũndũ tũũvoya, nũndũ andũ nĩmavoyaa matesĩ ũndũ meũvoya. Nĩ kana nthĩ yaitũ yĩthwe yĩ na mũuo, twĩkũlya kethĩwa vatonyeka ithyĩ andũ ma kanisa tũmanye kana andũ asu nĩ maitũ onthe na nĩmaĩle ũthũkũmaa na mũuo, nũndũ ethĩwa no president nithyĩ twanyuvie, tũyaaetewe nĩ mũndũ. Kavindanĩ kau, aikũlya ateti namo kwĩthĩwa na ndaĩa kwĩ ene nthĩ, namo ene kwa ene, na kũkũna ũteti wĩ na mũuo. Twĩenda kumya wĩto ta atongoi ma makanisa, nĩ kana wĩse ĩthĩa andũ nĩmeetya kula kwa nzĩa ya ũima, ĩte ya kũumana, na ĩte ya kũkita, na ĩte ya kwĩtana masyĩtwa kwa nzĩa itaĩlĩte. President nanengwe ndaĩa, nake president ainenga atongoi ala angĩ ma siasa ndaĩa, nĩkwĩthĩwa nomo matonya ũmũthoosya kwa andũ ma kĩla vandũ. Ũte na ũu, Bishop Kathita aithuthya mũika kũendeea kwosa kura, na mũno ĩvinda ĩĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩna ĩseso ya mĩthenya 30 ya kũandĩkĩthya akũnĩo ma kura, aimakũlya kwosa vata ũũ na ũito. Ethĩwa yu tũendete tũkakũne kula, na ndwosete kula, ũkamĩkũna ata na ndũmyosete? Kwoou Mũkamba nĩenda kwasya tũamũke nĩ ovonye, tũamũke kuma toonĩ, tũmanye kula, atongoi manyuvawa na kula, na as long as tũyĩandĩkĩthĩtye kula ĩsu, vai kĩndũ, vai mũtongoi tweteelete, na especially ala manyuvawa nĩ Kenya yonthe, vai mũtongoi tweteelete, nĩngĩ ũkamũnyuva na kyaũ? Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa kanisanĩ wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Ũte wa kũvingũa ĩvuso ya mĩthenya 30 kĩatĩanĩsyo ya ũandĩkĩthya wa akũni ma kula ngalĩko ya ũlei nĩyosie ĩvuso ya kũtambũkĩa ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kura. Ndambũka ĩla ĩnakũsĩĩie nzama ya IEBC kũtũla mũtĩ kwa kũthũkũma na ũleelu na kĩkono ĩsesonĩ yĩu nĩ atongoi. Kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩĩ nĩw'o nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC yambĩĩsye ĩseso yĩĩ ya ũandĩkĩthya wa akũni maimbe ma kula. Ĩseso yĩĩ yĩthĩĩtwe yĩkĩtwe kĩthiminĩ na kũsekosekwa nĩ kambi kĩvathũkany'o. Nzikaũnĩ sya kũĩkĩĩthya yĩ na ũmĩlu, wĩthĩanu, na ũw'o, na o ta ũu ũsakũani mũnene wa mwaka twathi wa 2027. Harambee! Wewe Ruto wewe! Matambũkĩte kaũntĩnĩ ya Makueni kwa mũthenya ĩla kĩatĩanĩsyo, atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmo manaĩ ma mbee kũvinyĩĩa nzama ĩĩ kũĩkĩĩthya ĩseso yĩu nĩyaĩla na yatwaiwe ũndũ vaĩlĩte. Atongoi aa mayonany'a kũema kwĩanĩwa nĩ namba ya maovisa ala maandĩkĩtwe kũĩkĩĩthya ĩseso yĩu nĩyaĩla. Vaa monany'a wia wa nzama ĩĩ kwĩtha na ĩvango ya kwonzya kĩthito kya kũandĩkĩthya akũni maimbya ma kula aingĩ. Ile Niko Kadi Initiative, sababu sasa vijana wamejitokeza, na wakati wanajitokeza, IEBC is letting us down sababu ya insufficient equipment, sababu ya failing equipment. William Ruto alisema mpigwe risasi kwa miguu. Sasa kuanzia leo, vijana wajitokeze, wenyewe wamesema tuko kadi, wachukue hiyo kura, ndio waje wapige William Ruto risasi moja moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga hiyo risasi moja? Nthĩnĩ wa ndambũka sya ilio mbungenĩ sya Mbooni, Kaiti, Makueni na Kibwezi West, atongoi aa maithingĩlĩla ũandĩkĩthya wa kula mbingĩ sya ĩlembeta Ũkambanĩ nĩw'o mũkũlĩ wa kũmwĩnũkya President William Ruto. Nyinyi Wakamba ndio mtaokoa Kenya, kwa sababu your vote is the most trusted and definite in the Republic of Kenya. Kura ya Mkamba, it is a vote you can take to the bank. Mimi najua mkichukua kura milioni 4, kabla uchaguzi uanze, tutahesabu kura milioni 4 plus 1 ya Riggy G, tunajua tumeanza uchaguzi with 4 million plus 1 ya Riggy G. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Wewe Zakayo, wewe King'ei. Kũtĩĩwa kwa ndambũka ta ĩĩ kaũntĩnĩ ya Kitui mũthenyanĩ wa Wakatatũ na Wakana na ĩndĩ kaũntĩnĩ ya Machakos Wakatano wa kyumwa kĩĩ kũnaseũvisye kĩwanza kĩseo kya kwonany'a ũũmwe na ngwatanĩo ya vamwe kĩthitonĩ kya kũmũvetanga President William Ruto kĩvĩlanĩ ĩtina wa atongoi ma ngalĩko ya ũlii na mũno Rigathi Gachagua kwĩkala kĩkalo kĩmwe kwa ĩvinda mbee vyũ na President wa tene Uhuru Kenyatta na kwoneka maiĩte ũtengavana na mwĩkanĩsyo wa ndeto ũla wakũsĩĩwe ũsakũaninĩ mũvĩtu wa mwaka wa 2022. Ĩtambya yĩĩ naĩ wonany'o wa ĩlembeta ya Mount Kenya kwĩthĩa ĩkwatene mbee wa kũlũlũmĩlw'a nĩ ũneeni wa Mister Kenyatta, ũla ũnendie ĩkanisa yĩikalulutĩkye ene nthĩ ĩngĩ kwa kũkũnĩa President William Ruto kula o tondũ yeekie ũsakũaninĩ mũvĩtu. Be leaders. That is what the people of Kenya want. They want leadership. They don't want politics. They don't want insults. They don't want. They want direction. Yeah? They want direction. They want leadership that will see them through to the other side. Shida imekuwa katikati ya Wajaluo na Wakikuyu for many years. President Uhuru Kenyatta has addressed it in a very big way, that for the first time, 1.3 million people at the behest of President Uhuru Kenyatta voted for Raila Odinga, which means ile differences yetu inaendelea kupungua. Ayoneka kũlalakwa nĩ ngwatanĩo ĩla ĩlembeta ya Mount Kenya ĩla yamũnengie kĩlungu kya 76 ĩũlũ wa 100 kya kula ũsakũaninĩ mũvĩtu, ngwatanĩo ĩla nĩ mũisyo masavunĩ make ma kĩũteti. President William Ruto navulĩlile ĩlembetanĩ yĩu mũthenya ũmwe ĩtina wa mathiko asu vaa aithingĩlĩla ngalĩko ya ũlei meathya kwĩ kũue. Yaani, unafikiri kuna watu wanaweza kufikiria ya kwamba watanipigia kelele kelele kidogo, ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu? Haiwezekani hiyo. Watafute kazi ingine ya kufanya, mimi niko hapa na tutakutana na hawa hapa. 2022, ulizungusha William Ruto sana, ukamfukuza paka kwa ofisi, ukamtoa paka kwa nyumba, lakini kwa sababu wewe sio Mungu, William Ruto 2022 alikuwa rais. And I want to tell you, kwa sababu wewe sio Mungu, hata 2027, rais wa Kenya kwa mara ya pili atakuwa William Samoei Ruto. Sio haki wewe ukuje uzungumze lugha ya mama na uambie jamii ya Wakikuyu waanze kukataa president ambaye amechaguliwa na Wakenya. Hata wewe wakati ulikuwa president, tulikuwa tunakuheshimu. Pia tunakuomba uheshimu William Samoei Ruto, kwa sababu William amechaguliwa na watu. Kenya haitarudi nyuma kwa ukabila. Kama Wamasai wanasema ukabila hawapendi, kwa nini wewe ambaye umekuwa rais wa Kenya, wewe ambaye umepewa utawala, bado unataka kuhubiri ukabila? Ashindwe ama asishindwe? Vala mailelakwa nĩ ũneeni wa Mister Kenyatta wa kwĩtha melelũkilye Akenya, atongoi ma kanisa namo manawetie kana kĩanda kyoo kyaĩ kũĩkĩĩthya kana kwĩna ũsakũani wĩna mũuo vaa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ ũsu, na kana ene nthĩ nĩmo meekie ũtwi woo. Haikuwa ni kudanganya. Tulishinikiza watu kuchagua viongozi na kila mtu alikuwa na kura moja. Na ukweli ni kwamba maswali tunayoongelea siyo ya siasa, ni ya ukweli ya kwamba if you want safe drive, get a good driver. Na ukitaka kiongozi, sharti uchague kiongozi anayefaa. Utajuaje kiongozi anayefaa? Mnaishi nao, mnawajua, tabia zao mwazijua. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu ũsu weethĩwa. Na ĩndĩ maũvoo asu mekonetye ũtee wa kũvingũa ĩvuso ya mĩthenya 30 kĩatanĩsyo ya ũandĩkĩthya wa akũni ma kula, ngalĩko ya ũlii nĩyoosie ĩvuso ya ũtambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kula. Ndambũka ĩla ĩnakũsĩĩie nzama ya IEBC ĩitũlwa mũtĩ kwa kũthũkũma na ũleelu na kĩkono ĩsesonĩ yĩu nĩ atongoi aa ma ngalĩko ya ũlii. Ĩlembeta ya Ũkamba tiyo yoka yĩnaĩ kĩwanzanĩ kya ũteti, ĩndĩ ona Mount Kenya, vala kwa ĩvinda ya mbee vyũ atongoi asu ma ngalĩko ya ũlii, na mũno mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua, manekalile kĩkalo kĩmwe na President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta ĩtina wa ũteti mũvyũ na mwĩkanĩsyo wa ndeto ũsakũaninĩ wa 2022 nthĩnĩ wa kyathĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Kirinyaga, ĩtambya yĩla yĩnatumie visa wa ndongoi ii kwĩthĩwa syĩ na ngwatanĩo, ĩla nĩ mũisyo mũnene kwa ũteti wa President William Ruto, ũla ũnawetie kana ndeĩsa kũnenga ũthei amaitha make ma kĩũteti kũmũveta kĩĩmanĩ kĩla kyamũkwatie mbau kwa wingĩ ũsakũaninĩ mũvĩtu. Ĩsu yĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko tweethĩwa nake Sharon Ndinda, na yu tũũtia mokonĩ ma Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo.